Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qad ja'ani fadilatul syekh Dr. Hamud bin Ahmad Al-Faqih hafizahullahu ta'ala wa fadilatuhu min al-Yaman wa qad qada muddatan kathiratan fi Indonesia. Kam sana Syekh? 4 sanawat atau akthar? 5 sanawat في إندونيسيا. ليس هكذا يعني. إذا كنت هكذا يعني أنا أصبحت إندونيسيا لكنني جئت إلى هنا في عام 2017. نعم 2017. ثم خرجت من هنا بعد شهر، جلست هنا شهر فقط. ما شاء الله. ثم رجعت في 2018 وجلست سنة هنا، ثم رجعت خرجت في 2019 ثم رجعت والآن لي سنة، يعني 2 و5 أشهر بالضبط في إندونيسيا. نعم ما شاء الله. Alas, fahim كم tahun? Enggak. Kenapa? 2 tahun 5 bulan. خلاص فهمتم؟ خلاص. نعم 2 و5 أشهر. Ya. لذلك ونريد من فضيلته أن يلقي المحاضرة في معهدنا هذا المحبوب، معهد مدينة الإيمان في لبات كاين. لبات كاين. في لبات كاين. عليه فليتفضل مشكورا مباشرة. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونستعين به ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صفيه والصفاه من خلقه ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الأبناء والأخوة والأساتذة الفضلاء الحاضرون جميعا، حياكم الله. كيف أنتم؟ بخير. تفهمون العربية؟ صدقت؟ طيب، أنا لن أعطي محاضرة لأن أنتم علماء، أنتم في مدينة الإيمان، فنجينا نتعلم منكم. أنت في الصف الكم؟ نعم. يلا بسم الله. لا تنظر إلي، أنا لا أحب أن ينظر واحد إلى الآخر، فقط يتكلم عنه. أنا أقول له هذا فقط مباشرة. صاحب الطاقية السوداء، كم لك في معهد الإيمان أو في مدينة الإيمان؟ مدينة الإيمان ما شاء الله. هذا لماذا تغششه يا أخي؟ هذا اسمه غش، ومن غشنا ليس منا. لا يعني لا نقصد هكذا بالمرة، لأنه لا بأس في المساعدة، ولكن نحن نقول ممكن تتكلم بالبهاسة يعني قليلا قليلا هاي، ونحن سنجعله يترجم العكس، بدل أن يترجم لكم يترجم لنا. يلا تفضل. كم لك في مدينة الإيمان؟ Udah berapa lama di sini? نصف سنة. ما شاء الله. هل تسمعون عن واحد من الصحابة اسمه الطفيل بن عمرو الدوسي؟ الذي يسمع عنه يرفع يده. واحد. ساتو. 2. دوا. الطفيل بن عمرو الدوسي. أنتم في مدينة الإيمان، فأهل الإيمان لابد أن تكونوا. أسألهم هذا السؤال: من يعرف الطفيل بن عمرو الدوسي؟ اسألهم هذا السؤال، ربما بعضهم لا يسمعون. سألهم.
Siapa yang tahu Tufail bin Amr ad-Dawsi? بس خلاص أنت لا تتكلم، أنت عرفتك. واحد يرفع يده آخر، الذي فقط نحن ترجمنا للذي لا يسمع. الطفيل بن عمرو الدوسي رجل من دوس، قبيلة من العرب، رجل يحب الخير، رجل يحب الخير وإن كان مشركا. هناك من المشركين من يحبون الخير، كما هذه الأيام في هناك من النصارى واليهود والبوذيين وكذا من يحبون الخير للناس، وتسمعهم يوزعون أموالهم للفقراء والمساكين، وكذلك في الجاهلية. فهو سمع أن الرسول صلى الله عليه وسلم ينشر الخير بين الناس والدعوة والكذا، لكن بسبب الدعاية الإعلامية كان عندهم يوتيوب، صح؟ من استخدم اليوتيوب؟ أبو جهل أم أبو لهب؟ أول من استخدم اليوتيوب أبو جهل أم أبو لهب؟ ما نوع الأجهزة؟ سألهم هذا السؤال، من استخدم اليوتيوب؟ أبو جهل أم أبو لهب أول من استخدم ذات الرسول؟ Siapa yang pertama kali menggunakan YouTube, Abu Jahal atau Abu Lahab? لا ولا أحد. طيب استخدموا الدعاية أن الرسول ساحر، صح؟ وقالوا كاهن، وقالوا ماذا؟ مجنون. تمام؟ هذه الأيام نفس الدعاية، مطوع وإرهابي أصولي متشدد، كل وسائل الإعلام تظهر. من هو الذي هكذا؟ المسلم. أنت مسلم ملتزم بالدين، أنت إرهابي، أنت متطرف، أنت كذا. واليهود مسالمين، من دمروا العالم في هيروشيما وناجازاكي 120 مليون في 120 ألف في ساعة، في دقيقة واحدة، ليسوا إرهابيين. من قتل المسلمين في العراق أكثر من 2 مليون ليسوا إرهابيين. من قتل المسلمين في أفغانستان ليسوا إرهابيين. لكن المسلم المسكين المقتول هو الإرهابي، كما سمى محمد صلى الله عليه وسلم مجنون، ساحر، كاهن، فرق بين الناس، لا يحترم ديننا ولا يحترم آباءنا وأجدادنا. فقال ما دام هذا الرجل ساحر، فهم؟ لا. إذا تجي. Jadi Syekh menyampaikan bahwasanya zaman ini itu ketika kita taat dengan agama, ya, kemudian belajar agama, banyak orang mengatakan kita ini sebagai teroris, ya, atau hal-hal yang buruk lainnya. Dan itu yang dialami oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mendakwahkan tauhid, mendakwahkan dakwah yang hak. Beliau dikatakan oleh orang-orang kafir, musyrik Quraisy ketika itu orang gila, majnun, ya. Kemudian syair, penyair, juga dikatakan sebagai kahin, dukun, ya. Jadi memang itulah, ya, perbuatan orang-orang kafir. Mereka orang-orang kafir selamat dari hujatan, padahal mereka itu membunuh kaum muslimin di Irak, di Afghanistan, di mana-mana. Ya, mereka tidak digelari dengan teroris. Ya, sedangkan ada mungkin perilaku dari kaum muslimin 1-2, ya, maka digelari teroris. Naudzubillah. Oleh karenanya begitulah, ya, perjuangan begitu. فهذا الرجل قال أنا أذهب أداويه، أنا أداوي المجانين وأداوي السحرة والكذا، أذهب أداويه. فعنده رقية، كان كما نقول هذا الأيام طبيب، تحتاج إلى وقت أم مباشرة؟ أي تريد؟ مباشرة؟ Ya. Jadi orang tadi itu mau mengobati seseorang, gitu. Jadi kalau zaman sekarang itu semisal dokter, ya, profesinya dokter, atau bahasa yang agak ininya orang yang mau meruqyah gitu, tapi bukan tukang ruqyah, ya, orang yang mau meruqyah orang gitu. فذهب إلى يبحث أين محمد هذا، ما أحد يتكلم معه.
قال له وجد النبي صلى الله عليه وسلم وهو يطوف بالبيت، قال له يا محمد أنت محمد بن عبد الله؟ قال نعم. قالوا أنت مريض، أنت مجنون، أنت كذا، أنا أرقي، عندي رقية أرقيك. قال اسمع مني، فقرأ عليه. قيل أنه قال الحمد لله نحمده تعالى ونشكره، فهو انبهل. قال نعم هذا ليس كلام مجانين ولا. قيل أنه قرأ عليه من القرآن. نعم تفضل لك الحمد. نعم. قيل أنه قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم قرأ عليه من القرآن، فتأثر الطفيل بن عمرو فأسلم لله رب العالمين. انظروا يوم واحد enggak setengah bulan apa? Kam? Setengah tahun. Nisfu sana. Enggak setengah apa? Tahun. Setengah tahun. 6 bulan enggak. Satu hari. Sama قال يا رسول الله ابعثني إلى دوس. ماذا يفعل؟ داعي إلى الله سبحانه وتعالى. سمع القرآن مباشرة. نعم. Jadi kisahnya Tufail bin Amr ad-Dawsi itu beliau ingin meruqyah Nabi Muhammad SAW, tapi ya karena mendengar bahwasanya orang-orang mengatakan beliau itu gila, jadi mau diruqyah, tapi kemudian membaca hal-hal yang tidak bisa didengar gitu. Akhirnya Rasulullah SAW membacakan untuk Tufail itu sebuah ayat Al-Quran. Ya, ayat Al-Quran itu membuat hatinya terkesan begitu. Akhirnya Tufail bin Amr ad-Dawsi yang sebelumnya kafir kemudian masuk Islam ketika itu juga. Ya, dan apa yang kemudian beliau minta dari Tufail bin Amr ad-Dawsi, minta kepada Nabi SAW untuk mengutus ke desanya untuk menjadi dai agar orang-orang bisa masuk Islam seperti dia. Ya, jadi pelajaran bagi kita kan luar biasa. Ya, 1 hari sudah masuk Islam, semangatnya luar biasa sehingga beliau minta untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. ذهب إلى قومه. أول ما قال كلامكم ونساءكم وصغاركم علي حرام، لا أحد يكلمني. هو كان فيه حتى تسلموا لله رب العالمين. قالوا أنه عارضه قومه، أسلم منهم من أسلم والباقين. فقيل أنه رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله هلك الدوس، هؤلاء مجرمون ما ليس لهم إلا أن تدعوا عليهم، ادعوا على دوس، ادعوا عليهم الله عز وجل إن الله ينزل بهم قارعة وينزل مصيبة حتى ينتهوا من على الأرض. ولكن نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم لا يمكن، إنما أرسلنا قال الله عز وجل رحمة للعالمين، وهو نور. لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوان سبل السلام ويخرج من الظلمات إلى النور. جاء ليخرج الناس من الظلمات وهو رحمة بالعالمين. هل ممكن أن يدعو عليهم؟ رفع هلك الدوس. عندما يرفع النبي صلى الله عليه وسلم يداه إلى السماء فقال اللهم اهد دوس. فقال يا رسول الله اجعل لي آية أن الناس قال اللهم اعطه آية. وهو يمشي في الطريق وإذا النور يشع من رأسه رضي الله عنه من رأس الطفيل بن عمرو. فقال يا رب ليس في رأسي، لأنهم سيقولون أنها الآلهة، يعني أحدثت فيها هذا الخلل وكذا، هو يعني بسبب بعدها. فكانت في العصا حقه. انظروا، فأسلم دوسا كاملا ولم يبق منهم أحد، وهدموا الأصنام. انظروا
خلاص دخل في الإسلام، عرف الواجب الذي عليه وهو تبليغ دعوة الله عز وجل للناس جميعا. هذا هو المستفاد من القصة. نعم. Nah, jadi ketika Tufail itu berdakwah ke sukunya di Daus sana, ditolak. Ya namanya orang berdakwah ya, nggak bisa langsung diterima, ditolak. Sehingga balik lagi ke Rasulullah SAW mengadu. Ya Rasulullah SAW, ya doakan aja kehancuran bagi suku Daus. Ya, karena mereka tidak mau masuk Islam, menolak. Ya, doakan semua agar binasa. Ya, akan tapi Nabi Muhammad SAW tidak mungkin. Ya, beliau memiliki sifat rahmah, kasih sayang. Ya, nah mungkin beliau mendoakan seperti itu. Kemudian beliau berdoa, Allah mahdi Daus. Ya, Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada suku Daus. Ya, sehingga mereka mendapatkan hidayah nantinya. Sedangkan Tufail ini tidak percaya. Mana caranya? Ya, berikanlah seperti bukti gitulah. Ya Rasulullah SAW, seperti bukti agar bisa memang betul-betul mereka mau masuk Islam. Ya, akhirnya berdoa kepada Allah SWT untuk diberikan bukti. Nah, dari bukti tersebut, kemudian Tufail balik lagi ke kampungnya. Ya, akhirnya satu kampung itu, satu sukunya semua masuk Islam. Ya, dan ini luar biasa. Ya, hikmahnya apa? Doa dari Rasulullah SAW. Ya, dan hikmahnya apa? Jangan buru-buru. Ya, kalau dakwah itu harus sabar. Ya, tidak bisa kita dakwah itu buru-buru. Ya, kemudian pengen orang tuh begini-begini. Ya, harus sabar. Ya, maka itulah kemudian tidak ada tanggungan lagi bagi mereka kecuali menyampaikan lagi kepada orang lain. Ya, setelah kita mendapatkan hidayah, setelah kita masuk Islam misalnya, tidak ada lagi tugas bagi kita, ya kecuali untuk kita beramal memperdalam Islam dan kemudian kita sampaikan kepada mereka yang belum merasakan hidayah, yang belum merasakan nikmatnya agama Islam ini. Ya, nah, itu faedah dari kisah ya, yang Anda tangkap dari Syekh. Man minkum sayarja ila qaumihi mundir. Siapa yang mau pulang kampung nanti untuk berdakwah? Siapa yang mau pulang kampung untuk berdakwah? Antum tidak mau pulang kampung? Ya. Al-insan alladhi yuridu al-khair wa yuhibbuhu يبلغ الخير للآخرين. أنت في خير، اذكر زميلك ذلك الطالب الذي درس في الصف الأول والذي كنت تلعب معه في الشارع وذلك صاحبك، تذكره وأرسل له خبر هذا الخير الذي في قلبك، اجلس معهم اصبر عليه. يا أخي والله لو ترى الإنسان يلتزم بالصلاة، كثير منكم معهم أخوة وأصحاب لا يصلون، يقوم للصلاة صلاة وأنتم مسلمون. هو ربما يكون عندك صديق، من عنده أصدقاء غير مسلمين؟ ما شاء الله واحد. نعم، من عنده أصدقاء غير مسلمين. Siapa yang punya teman yang bukan Muslim? Ada. ما شاء الله عندكم أصدقاء غير مسلمين. تصور لك لو ما يسألك الله يوم القيامة ويقول لك كان عندك صديق، هذا أين صديقك الآن؟ فاطلع ماذا قال الله عز وجل؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. لكن بعد إيش؟ ماذا؟ بعد ماذا؟ انظروا كيف سياق الآية. فطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين لولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. لأنه حاججه، بلغ له الدعوة، قال له كذا وكذا وكذا وكذا. قال فما نحن بميتين، لأنه قال له نحن سنموت ولا بد أن نرجع إلى الله، فقال نحن لا نمتنا، وإذا متنا لا نبعث. قال والله تالله إن كدت لتردين، يعني بسببك كنت سأقع مثل ما وقعت في جهنم. يعني دعاه إلى الله عز وجل.
فأنتم وأنتم في هذا الخير ادعوا الآخرين إلى الإسلام، بينوا لهم رحمة الإسلام، بينوا له سماحة الإسلام، بينوا له عفو الإسلام، صادقوهم بالحق حتى يأتي يوم القيامة لا يقول لك والله يا رب هذا شوف هذا كان بجواري مسلم وفقط عندما يأتي إلي نلعب وانظر هذه اللعبة بوبجي وهذا الكذا وهذا ميسي وهذا مدري ايش وكذا، ثم في الأخير يذهب يصلي ولا يخبرني، يذهب يصوم ولا يخبرني كذا، لم يخبرني عن الإسلام. ماذا ستقول لله عز وجل؟ والله مشكلة. يلا. Jadi kata Syekh, orang baik itu pasti dia akan menginginkan kebaikan itu juga untuk orang lain. Jadi kebaikan nggak diambil sendiri begitu ya. Jadi kalau kita menjadi orang baik, pasti kebaikan itu akan kita sampaikan kepada orang lain. Itulah orang baik. Ya. Terlebih ketika kita memiliki teman-teman yang belum masuk Islam, kita jelaskan bahwasanya Islam itu agama seperti ini, jangan seperti ini. Jangan kemudian kita hanya cuma main-main sama teman-teman kita yang non Muslim. Ketika kita sholat kita tidak kabarkan bahwasanya kewajiban seorang Islam itu sholat dan ini loh seperti ini sholat. Ya, jadi kita cuek aja. Ketika main bareng, ketika sholat mereka nggak kita kasih tahu. Ya, meskipun mereka kafir, hendaknya kita kasih tahu. Ya, Islam tuh memerintahkan untuk sholat. Ya, ya mungkin dia tertarik. Ya, kemudian ketika kita puasa kita kasih tahu aja. Ya, sehingga kita menjadi teman yang kekal gitu, bukan hanya di dunia. Nanti ketika mereka mati dalam keadaan kafir, mereka pasti masuk neraka jahanam dan kekal selama-lamanya. Maukah kemudian kita ditanya nanti di hadapan Allah, ya, kenapa kok hanya kita main-main dengan dia? Kenapa kok kita tidak mendakwakan agama Islam? Ya, oleh karenanya itulah orang baik adalah orang yang memiliki keinginan ya kebaikan juga untuk orang lain, ya bukan hanya untuk dirinya. Ya, hendaknya kita masuk surga itu ya bareng-bareng gitu ya sama yang lain. Itulah tugas kita ya calon-calon dai ilallah azza wajal untuk menyerukan kebaikan-kebaikan untuk orang lain. طيب هذا الأمر الأول أنكم تدعون أصدقاءكم المسلمين إلى الخير الذي أنتم فيه، فإنه أولى بالمعروف أقربائك، الذي له أخ لا يصلي، له أب لا يصلي، له أم لا تصلي، له عم لا يصلي، له لماذا الصلاة؟ لأنها عمود الدين، لو صلحت صلح سائر العمل، وإذا فسدت فسد سائر العمل. تربطون بالصلاة أقربائك، ولا تأتي لهم بأي مسألة أخرى، لا تدخلهم في أي مسائل أخرى، فقط بالصلاة. علمهم الصلاة، إذا أتقنوا الصلاة وأتموها وكذا ما شاء الله استقاموا، ثم بعد كيف ندعو إلى الناس بطريقة كثيرة، مثلا بسبب يريد درجة نارية، دعوة بدرجة، هل هذا يجوز؟ طيب كيف أدعوه بالدراجة النارية؟ يعني أعطيها الدراجة حقي عشان ندعوه إلى الإسلام؟ يتجاوز إلى كل مكان شيء dengan إلى مسجد أو إلى مجلس، ممكن بدرجة. طيب هذا جيد. مثلا انظر بالاستطاعة، الله عز وجل، ونحن إذا أخلصنا النية في الدعوة تدعو الله عز وجل، يا الله يا الله يا الله سخر قلب هذا الرجل، يا الله اجعله يعني أدعوه خالصا لوجهك الكريم، وسيجعل الله لك فيه أمر يسير إن شاء الله. وتدعو تعرض عليه الإسلام، إذا كان نصراني أو بغير دين تدعو إلى الإسلام، ستجد أن مشاكله صعبة، إما عائلته أو كذا، وسيجد في الإسلام الرحمة. لا بأس مثلا تدعوه مثلا أن تقولوا إلى مكان فيه مسجد مثلا فيه محاضرة عن الإسلام وعن الدين وعن كذا، أو ترسل له مقطع عن الإسلام أو كذا، تبحث له عن شيء يرقبه في الإسلام، تنظر ما هو الشيء الذي يحبه،
وتنظر في صفاته مثلا ما الشيء الذي يحب أن يتخلق به، وتنظر هل هو الأخلاق هذا الذي فيه مقاربة لأخلاق الإسلام. فإذا كانت تقول هذا انظر تأتي إليه من هذا الباب، مثلا هو يكون صادق ويحب الصدق ولا يحب الكذب وكذا وكذا، تقول له الإسلام يأمر بكذا. سيقول لك انظر هذا واحد مسلم يكذب، قل له الشخص ليس حجة على الإسلام، الإسلام هو الحجة على الشخص. أنا أقول لك الله قال والرسول قال، هذا ليس أنا لا هذا مخطئ هذا فلان، لكن لا تتدخل في الشخص تقول فلان، يقول لك فلان وفلان، أقول له ما دخلي، لكن أنا أقول لك الإسلام يقول، أنا أدعوك للإسلام، ما أدعوك تدخل يعني على في اسمي. مثلا أنا اسمي حمود، أقول لك ائتي إلي وأقول لك ادخل على دين حمود، لا، أنا أقول لك ادخل دين الإسلام. تقول لا حمود هذا دينه الإسلام، حمود ليس دينه، يعني حمود ليس الإسلام نفسه، حمود ليس الإسلام كله، حمود واحد من المسلمين، واحد من المسلمين ليس الإسلام. أنا أدعوك إلى الإسلام، في فرق بين المسلمين والإسلام. الإسلام دين والمسلمين هم الذين يعملون بالإسلام، فإذا عملوا كانوا مسلمين، وإذا لم يعملوا اعتبروا عصاة. فأنت تنظر ما هي الطرق، كل واحد بفضل الله عز وجل، بفضل الله الله يوفقك، يعطيك الطرق ويعطيك الأساليب، وستجد أن الكلام الذي يعطيه لك ليس بشيء، بسبب أنك ستفكر. لو جاءت الهمة هنا في القلب مباشرة أنت تفكر ما الذي كذا ما الذي كذا، طوالي مباشرة تسوي. نعم. ولقد ذكرت للأخوة قصة واحدة فلبينية. قال أحد الدعاة: دعيت إلى مركز إسلامي، في هذا المركز الإسلامي يوجد 21 شخص يريدون أن يدخلوا في الإسلام، ما بين فرنسيين ويابانيين، وهم في هونغ كونغ. نعم، في مركز إسلامي في هونغ كونغ. فقال: رأيت امرأة وهي تمشي من هنا لا هنا، من عند هذا يعني في بين 20 هؤلاء، وهي فحزت في نفسها كذا، ظننت أنها هذه ليست سوية، يعني ليست جيدة، لكن في نفسه. فبقى قبل أن قالوا له الآن بعد أن رددوا الشهادة هؤلاء الأخوة ودخلوا في دين الله عز وجل، قالوا بدأوا يتعانقون ويبكون أنهم دخلوا الإسلام فرحين مسرورين. فأردت أن أسأل صاحب المركز، قلت له: يا أخي هذه المرأة ما دخلها يعني تمشي هنا وهنا وهنا؟ قال: هذه سبب دخول هؤلاء الإسلام. قال: استغفر الله العظيم، يعني كيف أنا؟ قال: هذه ما عملها، يعني ما هو الدكتوراه أو كذا، تعبروا ماذا؟ طالبة علم، عالمة، شيخة، ولا شيء من هذا. ماذا؟ هي منظفة، تنظف تنظف 8 ساعات، ثم تخرج 4 ساعات أو يعني قريب منها تدعو في الشوارع إلى الإسلام جيد والإسلام كذا، وتنشر مطويات، ثم تجمعهم نهاية الأسبوع تأتيهم للمركز الإسلامي. أدخلت في الإسلام 600. هي منظفة، وأنتم طلاب علم، ونحن يعني ما شاء الله نظن أنفسنا أننا كذا دعاء وكذا، كم دخلنا في الإسلام؟ فإذا علينا أن نجتهد. وقلت لك إذا بدأنا هم عندنا هم في القلب أننا ندخل الناس إلى دين الله عز وجل، سيعطينا الله الطرق والوسائل والسبل، وسنصل إلى من نريد إن شاء الله. جزاكم الله خير. Tadi pertanyaan yang pertama, bagaimana kita meraih kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, mahabbatullah. Ya, kemudian saya menjawab, mahabbatullah itu ada rumusnya. Ya, ketika kita menginginkan mahabbatullah ada rumusnya. 1 tambah 1 ya 2, tidak ada yang lain. Ya, qul in kuntum dalam surat Ali Imran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ya, cinta Allah ikut Nabi.
Ya, kalau kita mau cinta Allah berarti rumusnya mengikut Nabi Muhammad SAW. Ya, barulah di situ dikatakan cinta Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kemudian ikut Nabi? Ya mudah saja, tidak sulit-sulit. Ya, mana haitukum anhu fajtanibu. Ketika Rasul melarang, tinggalkan. Ya, wa ma amartukum bihi mastata'tum. Ya, fa'tu minhu mastata'tum. Ketika Rasulullah SAW itu memerintahkan sesuatu, maka kerjakan semampu kita. Ya, dan ini luar biasa. Ketaatan diingkat dengan kemampuan kita. Dan ini adalah keindahan syariat, rahmat dari syariat Islam. Betapa contoh yang sangat-sangat luar biasa. Ketika kita tidak mampu sholat berdiri, boleh duduk. Ketika kita tidak mampu sholat duduk, boleh berbaring. Ya, ini kan luar biasa. Ya, oleh karenanya amalan-amalan kemudian yang mengantarkan kita ke dalam surga itu mudah-mudah. Ya, kemudian ketika kita sudah meraih cinta Allah, ya, dengan mengikuti Rasulullah SAW, menjalankan ketaatan, meninggalkan kemaksiatan, kita akan ya masuk ke dalam surga Allah yang azza. Dan amalan-amalan ya menuju surga itu sangat mudah sekali. Ya, berzikir, ya, dan amalan-amalan taat yang lainnya. Adapun amalan-amalan yang menuju neraka ini sulit. Berbohong, menipu orang, ya, kita ngadu domba, membunuh orang, luar biasa. Ya, sulit. Ya, oleh karenanya akan tapi perlu kita ketahui bahwasanya hufatin nar bisyahawat. Ya, tentunya neraka itu dikelilingi dengan hal-hal yang kita sukai, syahwat. Ya, wa hufatil jannah bil makari. Adapun surga ya dikelilingi dengan apa-apa yang kita tidak sukai. Walaupun itu mudah, amalan-amalan surga itu mudah, terkadang kita tidak suka. Nah, itu menjadi problem. Ya, maka kita bikinlah diri kita dicinta dulu kepada ketaatan kepada Allah, sehingga kita akan bisa mendapatkan ya cinta Allah Subhanahu wa taala dengan amalan soleh yang kita lakukan. Kemudian pertanyaan dari Akh Noval tadi, ya, bagaimana thariqah, ya, tata cara berdakwah, ya, apakah boleh berdakwah kita ngajak orang, ya, misalnya karena orang-orang tersebut kok hobi goes gitu ya, apa bersepeda, kita ikut bersepeda. Ketika bersepeda itu kita ajari mereka Islam, ajari mereka sunnah dan lain sebagainya. Ya, kata Syekh, ya, yang paling penting diri kita itu ikhlas di dalam beribadah. Nanti adapun cara-caranya itu bermacam-macam. Ya, adapun caranya itu masya Allah bermacam-macam. Ya, yang penting kita ikhlas karena Allah yang ajari. Yang paling penting tidak menyelisih syariat. Ya, ini ada masalah, kita ajak mereka ke tempat yang lain. Kemudian kita ajak mereka untuk mengenal sunnah, mengenal tauhid dan lain sebagainya. Dan kemudian beliau menceritakan ada seorang tukang bersih-bersih ya di daerah Hong Kong sih. Nah, Hong Kong, di negara Hong Kong. Nah, beliau pernah diundang di sana untuk mengislamkan 20 orang. Ya, 20 orang. Kemudian ada seorang wanita ini kok ke sana kemari gitu. Yang 20 orang itu dikasih surat, biar ini loh, ininya apa? Tulisan syahadatnya itu begini, nanti baca. Ya, karena bermacam-macam orang, ada yang Perancis, jadi tulis bahasa Perancis. Syahadatnya itu ditulis pakai bahasa Perancis. Ada yang orang Eropa yang lain, ditulis pakai bahasa itu. Ada orang Cina, ditulis pakai bahasa Cina. Jadi orang itu sibuk, perempuan ini. Nah, saya kemudian menyangka ini orang kok sibuk aja sih, ya gitulah. Saya suuzon itu sama wanita tersebut, kok ini ngapain gitu, kok keliling-keliling. Dikiranya seorang wanita tadi pengen mempengaruhi, udahlah jangan masuk Islam itu, maksudnya ragu ya, dibikin ragu. Saya mengira begitu, ternyata tidak begitu. Kemudian saya tanya sama seseorang, ternyata wanita tersebutlah yang menyebabkan 20 orang ini mau masuk agama Islam. Ya, dan beliau ini kerjanya cuma tukang bersih, ya, tukang bersih-bersih selama 8 jam dalam sehari. Ya, kemudian sisa waktunya dalam sehari itu kan masih banyak ya, kan kita 24 jam, 8 jam kerja, beberapa waktu setelah sisanya setelah bekerja itu beliau berjalan untuk menjelaskan tentang Islam, dikasihnya apa, lembaran, ya mungkin buletin atau apa, ya, agar orang itu tertarik dengan Islam. Ya, itu beliau lakukan terus setiap pekan. Ya, ketika ada orang tertarik diajak ke markasnya itu tadi, markas Islami untuk masuk Islam. Dan alhamdulillah setelah beliau lakukan itu, ya, setiap hari beliau lakukan, yang masuk Islam di tangan beliau itu 600 orang. Ya, dan beliau cuma apa? Tukang bersih-bersih. Beliau bukan syekh, bukan doktor, bukan penuntut ilmu.
ya, tapi apa? Tapi beliau memiliki himmah. Ya, sedangkan kita ini tulabul ilmi, kita juga punya gelar. Apa sudah berapa orang-orang yang masuk Islam di tangan kita dengan sebab kita. Nah, itulah yang harus menjadikan kita ibroh ya masyarakat muslimin, bahwasanya kita harus berbuat banyak untuk agama Allah yang azza wajalla. Ya. Khalas ya? خلاص أنتم أخبر. Taib. Sudah cukup ya? Tidak ada pertanyaan lagi? cukup. Nah, yakfi. Taib. buka. ماذا؟ Khalas. Cukup. tutup. Tutup. tutup ولا buka. Tutup. خلاص tutup. بقي عندكم شيء؟ خلاص. خلاص يلا. Tutup. tutup. طيب. ونحن نتوب إلى الله. من تاب تاب الله عليه. من تاب تاب الله عليه. عندكم في الإندونيسية يقولون من تاب، وفي الشريعة من تاب تاب الله عليه. ومن أكل ناسي في إندونيسيا في رمضان فعليه صوم يوما كاملا، ومن أكل ناسيا في بلاد العرب فلا عليه شيء، فكأنما أطعمه الله وأسقاه. كيف هذا اللغز؟ Jadi kalau di Indonesia itu mantap ya, bahasa kita tuh mantap. Nah, kalau dalam bahasa syariat itu mantaba taballahu alaihi. Barang siapa yang bertobat, Allah akan menerima tobatnya. Ya, itu kalau bahasa Arab. Kalau bahasa ini kan mantap. Nah, ya. Kemudian kata saya, barang siapa yang makan nasi di Indonesia ketika bulan Ramadan, maka dia wajib qadha, ya. Karena dia makan nasi. Ya, nasi dalam bahasa Indonesia ya makanan kita sehari-hari. Adapun di Arab sana kalau ada orang makan nasi, maka mereka tidak ada qadha. Karena bahasa Arabnya nasi lupa, bukan nasi yang kita makan. Ya. Jadi itu sedikit candaan dari Syekh ya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ya Syekhana ala hadhihi nasiha ala ghaliyah ya, nafa'ana Allah bika wan nas ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.